Size lendistri kannel in revin lo azanda gouvernman apre ki Prezidan Wavel Ramkalawan, dan en interview avek zournalis SBC an Fevriye pour mark 100 zour depi ki ti'n pran lofis, ti dir ki i annan dolar lo montanny. I ti pe donn legzanp serten aktivite ki kapab ganny konsidere pour diversifye baz ekonomik e anmenn plis deviz dan pei. Mon deza an kontak avek en zenn Seselwa ki anvi, par egzanp, ankouraz lezot Seselwa pour vini, pour al eksplwat kannel. Si i kapab ganny laranzman apropriye, pour li ganny etranze ki pou vini lo en pri rezonnab, pour ale pour eksplwate, gouvernman pou ouver sa lendistri pour ki kannel, sa dolar ki lo montanny, i ava ganny eksplwate e i ava ganny eksporte, e tousala i ava ede pour build up nou lekonomi. Kannel ki pouse Sesel i sa ki apel kannel Ceylon akoz i ti ganny enporte sorti Sri Lanka ki lontan ti apel Ceylon. I osi pouse dan enn de lezot pei larezyon e i ganny konsidere konman meyer konpare avek en lot lespes ki pouse dan rezyon Lazi. Sri Lanka ki zot in fer, zot in met en ta lanfaz lo grading of Ceylon cinnamon as the best cinnamon dan lemonn. E ler ou fer bann analiz pour sa bann quality requirements la, menm levidans parey sa volatile oil content, i bokou plis dan Ceylon ki dan Acacia. E menm sa lesans, sa loder kannel dan Ceylon i pli for ki dan Acacia. E se pour sa rezon ki donn nou en garanti ki si nou pou eksplwat sa, menm pri ki nou kapab vann li i deza o, akoz cinnamon in deza ganny grade lo the highest one mondyalman. Marse mondyal pour kannel i apepre 750 milyon dolar. 750 milyon dolar. Sa ti lenformasyon 2018. Me zot estimen par 2025 i pe ariv 1.9 bilyon. Savedir marse kannel pe grandi. Prezan, i annan bann pei ki pe agresivman pe pous sa lendistri ki pa ni menm prodwi kannel kot zot. Ozordi Langleter i eksportater, Denmark, Lalmanny, la Lespanny pe grandi. Letan i dir eksporte la, savedir zot pe transform sa prodwi brit dan prodwi valer azoute, rafinen ki zot pe antre dan lendistri. Prezan nou Sesel, si nou pou antre dan lendistri pour nou osi ganny en pe sa bann milyon, nou pou bezwen en bann prodwi nis, me osi ki atir en valer tre o lo marse. Nou pa pou kapab compete kekfwa ek sa bann gran players parey Lasin, Lendonezi, Lenn, Vietnam, sirtou Sri Lanka. Gouvernman in anonse ki pou annan prosedir tender pour alokasyon teren kot envestiser oubyen menm lezot endividi kapab eksplwat kannel dan en fason soutenab pour son lekors, fey e menm dibwa. Sa aktivite pou depan lo sa dimoun ki pe fer, i pou li ki bezwen fer son zefor, li ki bezwen fer son plan travay. E dan en bon pe fwa, i pa zis gouvernman ki swazir lespas pour sa dimoun eksplwate. Sa dimoun li menm li, i fer son kalkil baze lo son obzervasyon, lo kalite prodwi ki pou gannyen, akoz kannel i annan diferan kalite kannel ou kapab gannyen depandan kot ou pe kolekte kannel e osi nivo difikilte. E li bezwen fer son kalkil, kantite manpower ki pou servi, kantite resours ki pou servi pour li al anmase, e menm pour li fer sek avan i al eksporte, etsetera. Alor, sa dimoun ki pe enplik li ladan, ki pou bezwen fer son kalkil, e apre vin apros gouvernman pour dir, be, mon war ki pou rantab, mon fer tel ou tel operasyon. E menm parey nou'n tann koze lo bann kalite lapey ki pou kapab pey bann dimoun ki pe travay dan kannel. Tousala i pou vin dan sa bann kalkil ki pou bezwen ganny fer. Me selman lo kote gouvernman, gouvernman son bann konsey ek son bann gidans ki i donnen, i konsern leksplwatasyon li menm, letan dimoun pe fer leksplwatasyon, bann prekosyon ki bezwen pran, serten zone kot nou pran serten mezir ki bezwen ganny, mezir restriksyon ki bezwen antre an plas, sirtou bann zone kot nou konnen biodiversite i kapab ganny afekte par debwazman. E ou annan lezot prekosyon ki bezwen ganny pran, par egzanp, nou bezwen fer sir ki bann risk dife, nou konnen letan nou fini koup kannel, i annan sa bann keksoz ki reste deryer, bann restan, i kree serten risk, kot ou annan problenm risk ganny propagasyon dife dan fore, bann aktivite parey. E i annan en bon pe bann gidans ki deza ganny prepare dan lepase, asosye avek swa kannel, swa eksplwatasyon dibwa. Alor nou bezwen adapte sa bann mezir e met zot an plas ozordi. Nou bezwen etabli en framework nou kapab servi kot tou dimoun i santi li konfortab dan sa konpetisyon, akoz i normal pour annan konpetisyon dan en lekonomi ki ouver. So, selman sa konpetisyon i bezwen baze lo en nivo ekilibre. I pa enn pe fer tou sa ki sipoze fer byen dapre lareg, e lot pe fer tou sort kalite fason pe kas anba. I pa zis. Alor, i anmenn en lavantaz pour tou dimoun ki pou antre dan sa biznes, ouswa ki dan sa biznes, ki i konnen si i annan keksoz ilegal pe arive, mon pa dir ilegal, byen, selman si i annan keksoz ki pa dapre en lord pe arive, i kapab kree en ekilib kot nou tou nou kapab compete. E mon krwar ler ou antre dan biznes, dan en lekonomi ki ouver, konpetisyon i en keksoz ki normal pour sa biznes e pour bann konsomater ki finalman servi sa prodwi. Lakonpannyen Chaka Brothers pe eksport lekors kannel pour plis ki 55 an. I aste lekors, mazorite letan sa ki sek, avek bann endividi, i stoke ziska i ganny sifizaman pour ranpli container pour eksporte. Georges Bidot i responsab pour fer sir ki zis lekors ki bon ki ganny anbale. Pa bon la, sa, war, akoz ki arive, war, ler i pou grind laba, i pa bon, wi, pa bon sa, war. Pa bann kannel koumsa pour zot li. Fasil pour zot, konpran, crush. Nou ti pe kapab eksport 1500 tonn cinnamon, 1500, minimum. Ozordi zour, apenn si nou kapab eksport 100 tonn par an. Akoz i en louvraz ki, konman an Angle nou dir labour intensive. Ou bezwen source kot i annan sa bon kannel. Ou pa kapab zis pran nenport. Akoz kannel li, i al ziska 15 met an grander. Me an realite, ou bezwen bann ki lanmwatye sa oter pour fer, pour bate. Eski dimoun, bann bater, ki nou apel bater kannel, i annan lavi pour zot dan sa lendistri? I depan lo sa scale ki ou pe fer li. Pour 8000 roupi, ou pou bezwen anmenn kanmenm en 800 kilo. Konpran? Be 800 kilo, i pa bokou. Ou pa krwar dimoun kapab fer sa? Mwan, mon lide i dir mwan, non, zot kapab fer, si zot serye. Zot kapab prodwi. Me selman zot kapab prodwi plis ki sa. Eski envestiser i kapab depan lo zis biznes eksportasyon prodwi kannel? Si i pe bat kannel, pou bezwen minimum de ou trwa dimoun, oke? Menm si ou enport trwa Sri Lankan, ouswa ou pran trwa Seselwa, i still kout ou, akoz ou pe pey zot lakomodasyon pour bann Sri Lankan and so on. Non, definitely ou pou bezwen lot keksoz pour soutenir ou. Me sa i zis en brush, en random soz mon pe donn ou, en lopinyon ki mon pa'n fer okenn resers presize pour kalkile. Me selman mon lide i dir mwan ki ou bezwen fer plis. Se pour sa mon pa zis en eksportater, mon osi mon enportater, mon wholesaler ek retailer. Konpran? Ou bezwen combine ou, ou bezwen fer plis ki zis en keksoz. Ou pa pou survive lo zis bat kannel, non. Lanfaz lo prodwi valer azoute, ki zistans Sesel i kapab ale dan sa domenn? Dan pei deor, zot add value avek, zot ganny son oil content, zot fer lesans, zot fer medikaman, zot fer tou sort keksoz avek, e an menm tan, zot revann nou konman ground cinnamon. So, the future is ou ganny plis reveni si ou add value to something. But then the problem is the export market. At the moment, mon niche market pour mwan, se mon konn export sa prodwi brit, setadir lekors kannel. I annan dimoun pou dir ou, non, be non, mon konnen nou kapab ganny plis larzan, be eski ou annan sa leksperyans pour al promouvwar the finished product? Ouswa Lerop i le pran zis ou raw material, apre li process. Konpran? Tousala i annan. So we have to be careful. Lakonpannyen Globarum in kapab sirmont bokou defi asosye avek preski tou laspe lendistri kannel. Lakonpannyen Globarum i sitye Grand Anse Mahé, lo kote gos semen, zis apre stasyon resers lagrikiltir an alan Port Glaud. Propriyeter Globarum, Mustapha Bristol, in dir ki in reisi etabli fasilite distilri pour distil delwil koko ek delwil esansyel ki enkli kannel. Normalman, sa sistenm ki mannyer i operate, sa i boiler ki generate nou steam, e sa i still, i bann konpartman ki pran sa raw material. E steam i pas ladan, apre sa steam i sorti avek son delwil, i desann dan condenser. Condenser i ganny condense, i ganny cool down, kot i ganny collected. Me selman li fer kannel li, son delwil nou, toultan nou vwar son delwil i desann anba li. Lekors ki toultan anler, li fer son delwil desann anba. Se en heavy oil. E vwala, la ou pe vwar en sistenm collector separator, then sorti dan condenser, kot in cool down. La apre otomatikman, la ou les li delwil ek delwil separe, la ou kolekte, apre la ou fer sistenm filtration, kot ou ganny delwil. A en serten moman, i dir i ti pe mazin abandonn proze, me ki in persevere apre ki ti fer en perse pour son prodwi lo serten marse enternasyonal. Nou konmans ganny marse Kanada, Angleter, nou ganny marse Itali, Netherlands, Vietnam, e dernyerman la nou sel marse Germany, apre lezot marse nou'n perdi akoz nou pa ti reliable lo supply, akoz challenge ki nou gannyen ek labour pour antre dan lendistri. E la, dousman, dousman, mon'n expand, nou'n ale lo nou menm, nou'n pran loan ek DBS, e an menm tan nou'n envesti lo nou menm, nou'n envesti bokou, parey ou kapab vwar nou lizin mannyer i ete. E ozordi, mon enn parmi bann, mon krwar mon sel lizin ki pe reviv sa trwa lendistri tradisyonnel, setadir kannel, koko avek lwil esansyel. Ki lasistans ki ou pe anvizaze? 80% sa kannel i dan National Park. E National Park li menm son challenges, i en ecology system ki pe frazil, i annan water catchment, i annan bann policies an plas ki nou bezwen abide to. E pa tou kannel ki ou pou kapab tire. E i annan kannel ou pa pou zanmen kapab ganny akse avek. E deplis ki sa ankor, ler ou ariv lo en teren, i annan bann polisi kot si dir par egzanp ou annan 10 pye kannel, maksimonm ou kapab fer tonbe pye kannel se kat ou senk pye. Akoz ou pa kapab fer bann gran gran louvertir akoz bann plant anvayisan i antre. So, la kot petet nou bezwen fer sir ki nou ganny sipor gouvernman pour fer sir ki nou tann pe allocate later, sa later ki pe ganny allocate ki i sifizaman kapab sustain requirement lendistri, si par egzanp mwan mon dan export, ki mon kliyan pe demann mwan. So mon war pour dir la in mank serten konsiltasyon pour nou konpran egzakteman ki nou popilasyon kannel, avan ler ki nou al fer sa kalite lenvestisman, nou bezwen sa bann data, e la kot gouvernman, son bann enstitisyon i kapab antre pour donn nou sa bann data, ki sa popilasyon kannel, e ki kantite akter nou kapab allow baze lo bann requirements sak akter. Ankor en lot keksoz ki nou santi, vi ki teren i lwen, i annan bokou lenvestisman ki ou bezwen fer pour ganny sa kannel. E i annan bann diferan proze ki nou menm nou'n sey tap laport, parey FAO. Me i annan bann enstitisyon, par egzanp, i annan China Africa Development Fund, i annan European Commission, ki kapab get dan lendistri pour esey asiste nou, pour nou pa zis met liability lo nou, nou deza met ase, me selman i permet nou at least pour nou kapab ganny akse, akoz sa lendistri li menm pour devlop li, i en capital intensive investment dan li menm. So ankor nou bezwen war bann scheme, e nou tann koz export, mon pa ankor tann en export relief scheme, kot i donn nou en serten tax exemption, kot i donn nou en pe relief lo GOP, ki la parey nou, nou sekter. Challenge ki nou pe fer fas avek, se nou pa ganny dimoun pour bat, sifizaman dimoun pour bat kannel. Nou pa rod market, nou pou fail. Nou bezwen ankor travayer etranze. Ankor la gouvernman i antre pour annan bann polisi ki permet nou, bann sekter ki pe sirtou target export, parey gouvernman nou pe konpran zot progranm diversifikasyon, facilitate sa bann keksoz pour nou. Msye Bristol in osi konmans en lesey pour fer sek lekors kannel anba kouvertir atraver ki laler soley i pase olye ki direkteman dan soley. I ankor pe atann pour vwar si pou ganny en meyer kalite lekors atraver sa metod. An sa ki konsern dibwa kannel, Msye Bristol in dir ki deza annan en masin modern dan pei pour fasilit prodiksyon sarbon ki kapab ganny eksporte. Avek lenstalasyon trwa distilri e laboratwar, lakonpannyen Globarum in osi al dan prodiksyon prodwi valer azoute, me pour marse lokal. E parey ler nou fer distilasyon, nou annan diferan varyete essential oils ki nou fer. Nou fer patchouli, nou fer lemongrass, nou fer eucalyptus, nou fer cinnamon bark, nou fer cinnamon leaf. Sa i mazorite bann delwil ki nou fer lokal. Me osi nou annan kontak aletranze, menm delwil parey pour nou bann dimoun ki enterese, ki nou kapab fer vini pour zot, sirtou bann ki dan aromatherapy, bann lezot delwil extra ki zot bezwen. Me selman nou, nou konsantrasyon i for delwil lokal ki nou fer. Apre nou ti pe fer en pe bann zafer aromatic potpourri. Apre nou'n antre en pe dan bann zafer scrubs, me selman sa i pa nou prodwi final. Sa i bann prodwi ki nou'n sey mete, e nou pe ganny feedback pour nou perfeksyonnen, aranz li. So packaging pa pou parey sa. Akoz dan lepok COVID pa'n ganny sans fer vin bann zafer packaging, sitiasyon mannyer i ete, delay shipment, lot, lot, e nou pe esey revive pour nou ganny son proper packaging. Nou fer en pe massage oil as well, pour bann spa. E apre sa, tousala i anba brand Global Rum. Global Rum li pour kannel, i pour essential oils, i pour prodwi spa. E par kont, nou pe devlop en nouvo brand, Canelux, ki li i en cosmetic brand. Sa i nou brand pour delwil koko. Me malerezman, nou lizin i toultan pa under operational, akoz at times nou pa pe ganny sa kantite raw material ki nou bezwen. Parey nou, nou kapasite 50 000, 75 000 koko par mwan. Be leksperyans nou'n ganny nou en 5000, 10 000, maksimonm 20 000 koko dan 2 mwan, dan 3 mwan. Ki i fer ki nou masin i remain idle most of the time. Me an menm tan, nou annan problenm pyes ki nou pe esey rezoud dan lepok COVID la, pour nou relans prodiksyon. Me nou rekomanse dousman, dousman. Apre, nou'n deside osi, vi ki nou annan laferm, e nou'n tann leokri bann fermye ki par ler napa landrwa pour vann bann legim ki excess, ki par isi, ki par laba, nou pe mazin antre. Nou komans fer experiment. Prodwi pe al lo market byento, selman nou ankor pe fer bann parity test, gete, fer sir ki fer analize tou de avan nou lans lo market. E la, sa se nouvo brand, Mama Yaya brand, ki i pou appear lo market tre byento, se en tamarind chutney, nou fer enn de, nou apepre en kenzenn prodwi nou pe vin avek. Nou fer vegetable pickles as well, anba Mama Yaya brand. E pickles i annan dan coconut oil, dan sunflower oil, e papaya chutney osi, ki nou fer, e pandan bann lezot keksoz osi, lasos, bann keksoz ki nou pe vin avek lo market. E nou pe vin fer li en fason abordab osi, ki dimoun i kapab afford. Nou pa dan lepok COVID, nou konnen pour dir annan sitiasyon en pe difisil. Nou pe find always, me challenging, an prenan kont kou prodiksyon Sesel. Eski neseser pour venture dan lezot valer azoute pour kapab soutenir sa valer azoute kannel? Pour le moman, mon pou dir wi, akoz nou, pour le moman, pli gro konsern se increase nou kapasite prodiksyon. Nou resours finansyel in depleted. E prezan, pour nou kapab relanse, nou bezwen think en pti pe pli an deor pour vwar ki bann keksoz ki nou kapab fer pour kapab ed nou kapab redemare nou, ki kapab donn nou en pti income here and there pour nou kapab bouze. E dan nou laliny, vi ki nou en biznes, agribusiness, e nou ti deza koz avek lagrikiltir pour value addition, i tonm parti dan nou laliny. So, i dan, si ou le, preski menm laliny biznes ki nou ladan. Pa en keksoz en pe an deor, an deor, an deor, ki nou pe antre, ki pou al distract nou. Kestyon ki reste i ki fason Sesel i kapab reste konpetitiv dan marse lendistri kannel lo nivo mondyal, sirtou an sa ki konsern leksportasyon lekors kannel ou petet menm son delwil. I annan de keksoz, i annan resers, i annan resers syantifik pour ganny konesans syantifik. Resers devlopman se en prodwi. Ou bezwen pran sa konesans syantifik, fer sa devlopman, resers e devlopman pour vwar si komersyalman ou kapab anmenn sa prodwi lo marse. I pran en desizyon Leta, gouvernman, si pou ferm sa gap. Eski osi, letan i pou ferm sa gap, i pou vwar eski i ekonomik, i annan viabilite ekonomik pour met tou sa bann lekipman pour fer en sant ki siport resers ek devlopman. E mwan mon krwar posibleman, valer azoute pa zis dan kannel. Nou pe al dan nou lanmer, nou pe gete ki nou ti kapab fer ek nou gomon. Nou pe fer ek nou koray, nou pe fer avek tou sa bann, nou kantite resours natirel, be si ou pa kapab fer sa, pei ki avanse, se son R&D avanse. En lot kestyon ankor. Si nou add plis valer, fodre nou konnen bann compound ki annan dan sa kannel. Ki kekfwa i annan en lespes, en subspecies Sesel ki annan en compound ki Sri Lanka napa. Konpran? E sa, oli sa lenstitisyon resers, lasyans, teknolozi pour met sa, oli ki pou pous sa? En legzanp, Sri Lanka ozordi, son kannel i en brand. Akoz Sri Lanka in envesti pour li get sa zenetik, blueprint zenetik son kannel pour dir sa Ceylon kannel sa. Sa i pour nou. Sa lespes Sri Lanka ki pe komersyalize la, i Cinnamomum verum. Pa i Sesel. Me selman, dan biyolozi, i riske annan bann subspecies Sesel ki laba napa. E zot, zot in map sa, zot konnen lekel. Apre, i annan keksoz. Nou konnen pour dir kannel Praslin i pli rantab ki kannel Mahé. I annan mikroklima isi. Mikroklima i determin karakteristik. I annan landrwa, par egzanp, dan kokodmer, i annan lenformasyon ki bann kokodmer Fon Ferdinand i donn pli bon koko, pli zoli kokodmer ki serten rezyon akoz son ekosistenm i pli ris. Later i pli ris, limidite i pli o. Isi, konpran? E nou, en kantite resers ou kapab fer dan kannel. I annan kannel ki ou vwar lo montanny, i vreman pti fey, i pa gran, e nou konnen lekel sa subspecies, konpran? E lekel ki pou pous sa? Fodre en lenstitisyon syantifik. Marse kannel o nivo mondyal i kontinyen agrandi e konpetisyon i bokou. Avek lenformasyon ki nou'n gannyen, Sesel i annan potansyel pour devlop son lendistri kannel e ganny plis reveni an term deviz etranzer avek leksportasyon son bann prodwi kannel.